Pamiarsa, kawéntenan toya bersih naenin dados pikobet para pangungsi Gunung Agung ring Kabupatén Klungkung, sasampuné pipa PDAM ring Rendang putus. Sangkaning punika, toya sané mangkin kabakta nganggén mobil tangki. Kawéntenan toya bersih kantos mangkin dados pikobet ring Kabupatén Klungkung, sangkaning pipa PDAM ring wewidangan Rendang putus. Pikobet majeng kawéntenan toya nénten nibénin krama Klungkung kémanten, nanging taler majeng posko pangungsian sakadi ring Gor Swecapura. Nanging sané mangkin toya sampun prasida karauhang antuk nganggén mobil tangki. Satunggal rahina wénten tiga kantos petang tangki, sané tangki madaging 5.000 liter. PDAM sudah membagi-bagi zona, mobil ini ke sini, mobil ini ke sini, mobil ini ke sini. Satu tangki truk itu berapa liter sih? 5.000 liter. 5.000 liter. Ya. Artinya hari ini ada nggak lagi drop, Pak? Tadi pagi kita, tiap pagi kita drop. Berapa banjar setiap hari, ya? Tidak tentu, sesuai dengan permintaan. Yang jelas rata-rata pagi itu kalau sampai sore mobil kita tuh kerjanya lima kali drop satu mobil. Lima kali enam berapa? 30 ya? 30 tangki. Pak, kira-kira dari PDAM kapan nih, Pak, rampung pipa yang sempat Nah, ini mudah-mudahan cuaca terus baik aja. Yang namanya dari pinggir kali dengan pengaruh, apa namanya, lahar dingin apa dibilang itu, apa, bekas-bekas debu itu juga, yang namanya manusia pasti kita mendapatkan keselamatan gitu. Seperti itu. Terus keluhan dari warga sendiri di luar pengungsian gimana, Pak? Ada nggak laporan? Memang sih laporan tidak ada, tapi dengan kita sudah drop air, ya mudah-mudahan bisa mengurangi kekurangan air di masing-masing. Putu Widiada maosang, nénten wénten pialang sané karepin. Kawéntenan logistik kantun prasida nagingin pabuat pangungsi kantos 15 rahina sané jagi rauh. Pos kesehatan taler setata kasiagayang. Napi malih para pangungsi taler nyarengin maratengan wiadin mreresik. Saking data kantos tanggal 30 November sore, ring Gor Swecapura kalikita wénten 1.012 langkung kutus diri pangungsi. Ring Kabupatén Klungkung kalikita wénten 7.019 diri pangungsi, sané wénten ring 41 genah. Darmawan miwah Agus Sujatmika, Bali TV.